Ученик 10 класса Найахинской средней общеобразовательной школы. Тема моей проекта исследования биометрических показателей и биохимического корня адаптивных слов село Балта. Первым этапом была Хахалы сакында хахалы ти. Биһи бастакы этаппыт буоллаҕына корнины корни уонна растан буоларын көрбүт. Онно көрөн баран химический уонна физический свойстволар үчүгэй оҥорор. Иккис этап этапы буоллаҕына корнины кыһын домашних условиях кыстатааһыҥҥа. Ол онно хайаарыбыт республиканский корпуска кыттыыппыт сохранить природу вместе онно кыттан грант кыыс биһин тыһыынча. Ол кыыс биһин тыһыынчаттар оборудование ылбыппыт лабораториятыгар уонна 100 корня Москваттан. Уонна онно Парасковаль сигнаабыппыт, тоҕо тайникыбытыгар өссө эксперт наада буолла. Оттон иһис этаппытыгар былаанна то биометрический показателем биохимический составын Онно онлайн корнялар икки тохтолоппут. Бастакыга пластиковый контейнер, иккис була аквариумҥа. Онно онно хайаан бараммыт ширинал уһуну уонна кэтитлиис сэбирдэх уһуну уонна кэттин хайааппыт воздуханын сүрүн скорин уһунун бэрийдээбит. Ол кэнниттэн морфологическое описание биэрбит. Кыһыҥҥы сайыҥҥы бириэмэ уһуна 30 сантиметр, кыһыҥҥы бириэмэ 20. Уонна кыһын ортото саҥа корень аһаҕай кореннаммыта уонна икки дочернее растение оҕоломмута бу. Ол оҕоломмуттарын бас оҕоломмуттара, оҕолоро Бу тохтор этаптар кэннилэриттэн тох химический составын билэрбит Бастакы тоххо водородный показатель, иккис активный хлор, нитраттары, нитраты, сульфат, белок, углевод уонна жирин бэритэн эбиккэ. Онтон бу эйхорния диэн Эйхорния туха туһалааҕы холобур? Эйхорния улаата ууну ырастыыр. Кини улаата ити кирдээх уулары иһин иһэргэ туттарга иһин тохтоон тохтоон условия такая. Холобур, эн туохха туһаммыккыный, хайдах туһаммыккыный то есть? Биһи вокал хайыр просто көрбүппүт эрэ уонна таһа шиттэр астыырын уонна вот таһа элбэх буолар таһа төрүүрүн отуттар Үчүгэйдик хайылыккыттар. Дьиэҕэр бастаан ким дьарыктаммытай маннык тугунан? Хайдах эмискэ маннык дьарык, то есть бэйэҥ хайдах дьарыктана хаалаабыккыный? Оттон Бастаан эдьиийим хайаабыта Паша Власов Паша оттон кинини кини хайаабыт оскуоланы бүтэрбитин кэннэ бытыкалаатым салгыы Ага. Хорошо. Оны түмүккэр туох диэн санааҕа кэллиҥ? Түмүккэр Оттон маннык тохторунан дьарыктанар интэриэһинэй уонна үөрэххэ иһин көрүҥнэлэһэр. Салгыы бу теманан тугу хайыыгыный? Холобур, хайдах өссө үлэлиигин дуо? Уонна хайдах үлэлиигин тугу эбии киллэриэм диигин холобур? Пока ол такыдан Хорошо.